Oke, di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara mengoperasikan Scania manual. Untuk mengoperasikan Scania manual, pertama kita injak kopling, terus posisikan high ini ke posisi low. Setelah itu kita majukan ke gear 1, lalu lepas, parking brake kita lepas, lalu pedal kita lepas pelan-pelan sambil dibareng dengan gas. Nah, unit jalan, sudah jalan unit. Nah. Dan untuk cara mundur, kita mainkan handle posisi mundur, lalu lepas kopling pelan-pelan. Ya, unit mundur. Lalu kita parking lagi, menetralkan lagi. Sekian dan terima kasih.